Nettat ay accompagné, obligé. Anga ddiɣ ad teddu la guitare. Ma deg uxeddim, ama deg uxxam, anga ddiɣ ad teddu la guitare. Nekkini isem-iw n ṣṣeḥ Buyles Ɛebderreḥman, qqaren-iyi Balaḥ. Actuellement, xeddmeɣ, je suis ingénieur de suivi, ɣriɣ électrotechnique, et actuellement d Ḥasi Berkin, d akken nekki l'armée. Le rôle d'un chef de projet, nxeddem l'électricité, bṣeḥ la moyenne tension, la haute tension. Mačči électricité-agi domestique, n uxxam kan akkagi. Ḥaǧa les postes électriques. Même si yesɛa lmacakil akk uxeddim-iw, xaṭer ma tiliḍ en tant que responsable, yesɛa ciṭṭaḥ lmacakil, takkas ad tcabeḍ. Ad tcabeḍ, tcabeḍ zik, même si t'es jeune, ad tcabeḍ. Mais rien n'empêche, j'aime bien mon métier. Le village Ayt Ɛmer, la commune Ayt Buwadu, la daïra des Ouadis, Tizi Ouzou bien sûr. Deg udrar usawen, usawen i zedɣeɣ. Xedmeɣ le premier single, semmaɣ-as Tikti, deg studio La Muse. Il est disponible actuellement sur la chaîne YouTube La Muse, disponible sur toutes les plateformes, réseaux sociaux, quel que soit Instagram, quel que soit Facebook. Actuellement, ad ttprépariɣ ad xedmeɣ deux singles, toujours deg studio La Muse. Ncallah ad iḥaǧa awen-iɛǧben kenwi. Ncallah ad naméliorer ɣef wayen i nexdem le premier-agi. Taɣuri taqbaylit, c'est tout. C'est tout pour moi. Quelle que soit la femme kabyle, d yemma, d weltma, d tameṭṭut-iw, d nettat i ɣ-d-isekren, d nettat i ɣ-d-iṛebbin, d nettat i ɣ-d-iṛebbin u mazal aɣ-d-ṛebbi, tagi d tamezwarut. Tin yernan ɣur-s, ma ad nehder ɣef lḥaǧa n ccna n Leqbayel kulli. Nḥemmel akk taqbaylit, c'est normal, mu cniɣ ara nekk fell-as nekkini ass-agi. Ass-a, wagi ur cennu ara fell-as. Ass azekka dayen, c'est bon, ad truḥ. Déjà, tan déjà, tkumaṣa ad tettenqas cwiya cwiya. Safi, il vaut mieux, c'est le moment ad tt-id-nessali gar les langues nniḍen ikulli. Après tout, c'est notre langue maternelle, ilaq ad tt-neḥrez.